Hello, U Tung, tuni kidot di. Tua Mangsen in ah Tulsa ah omte man bawlbawl maw, mi man a mel khawng a ut banga bawlsak cihte. Tulsa pan na hih uh le thongak ung khum mang de cin hang luauluau ven, mipi zong pawlkhat ciak ngeingai in ah. Hih tawh kisai nang bang cimuh nei hiam, Mangsen, amah Zomi makai khat ahihna tawh hi zong mede view tuamtuam pan nang gen theih danin gen ziahziah dih uh, mipi zak ding in ah. Hih dante pawl bel makai picing khat a dia a zumhuaipi khat hi. Kei muhna maw. Cih nopna amah gen lo, amah zedai USA makai khat ahi maw. Kei mi lakah makai ka hihna tuni ciang cin vom cia zam lo hi ve. Kei man bangzah takin kibawl ahi a maw. Ken hong bawlsak ciun hei ing tua cin ing cin tuni ciang ka comment na le ka paukhiatna kuaman za vet lo dih ve. Hi ven. Cih nopna makai picing khat i cih pen tua bang ding hi lo e maw. Thuak zawh nai neih ngap kei le zong kipat loh ding e. Tun Donald Trump khawng, Putin khawng tawh guitar khawng tumsak cih khawng e maw. Donald Trump bang ka muhna hi a, ka cih lim ai langlang khawng a hi in ah. Duyan ti khawng ne khawng sak e. Donald Trump lim khat zong deihtak pang tupsak gawp cih khawng e maw. Zong in hi North Korea te kumpipa khawng tawh a tuamtuam a ci mai ne maw. Hi amah heh ding hi leh a ut bang hi zo ngel lo ding na ci aw. Amah kumpi ve. A tua zong pau nai lo ei mite pen Tulsa ciang tawh leitung bup a uk ding zah khat a pau na khai no maw, kai pa maw ka cih ciang. Mi nih ciang a pen gentehna nai nga ni khawng lut kei leng bel kuaman hong thei lo dih e maw. Ka cih ciang makai khat peuh ai zong sipuai i vai zong na khat i min zante hong kicihna zong om kha thei ding e. Zazuan toi zong a tuamtuam tuate i thuak ding kisam e maw. Ken bang tua bang khawng a thong khum mang ding a cih banban khawng maw. Nga kai sa lo maw, kei muhna pan maw. A yang mipil tampi takin zong a lungsim toi tak i makai sem taktak dingin kipia ding hi leh mi khempeuh zial tum mangin ci ci. Kim Jong Un sa gilo, gilo zo ding te pawl ai te pawl maw. Tua dan a ka mu e ka cih te ka simmawh nai lo e maw. Tua khawng thuak lel ding e zong comment se lo ding. Min bangbang ci zong a amah pen makai hihna tawh a pai khat ai cia ama lampi ah lungduai taka pai zawh ding maw. Lungduai na in gualzawh nai zaw e maw. Tua dan a lungtom bangbang lo ding e. Ka cih nopna amau makai cihna hih ZIUSA te makaite pen ai cih mah bang mah inn khong hal gop ut bang hong gom mawk ve maw. A kiphelh nading khong uh zuau bulongpi khong phuak suk. Na kihem kizo nawn lo tua cia. Khuai khawng zong maw. A tak lote gilo va van maw kai ve. Takpi e. Khuai to leng kithei lian e maw. Khuai khawng deh vatvat i bil khawng deh mai khawng deh te hi ko lamah khuai kilim tawh mahmah e maw. Khuai vah a diakdiak a khuai vah bang singa kuai cia maw. A tam pen ka to. A takte pen om nginge na khuai zu nak tam lo mahmah i te pawl tak lo ai cia gina lo ai cia. Hang gop da. Tua ina khuai tak lo dan hi. Ai USA makaite le zeda le panpihte khuai tak lo lunghamte dan in maw. Deih taka keng ko khong ko keng ko cin maw le a bot khian tawh a zung deih taka hai in phih leng dai ci dan a gu khat mah toi buah zek kul e maw. A gu pen om lo maw kaite i kam toi gen lo mah maw e a gu tanga tua ci kei un cih kul e maw. Tua dan in keng ko hai lian e maw. Deih tak phih ci tan phih leng meng dai ci deuh ai tua dan ngara i kei le hite pawl pen khuai tak lo lungham dan ve na. Kipawlna kician la nei lo zawh la nei lo gual la na cia den vai cia nak lungham lo a mau hin maw. Khanglui ten dopi khan zangsial heh sa nom a cih dan a amah dopi kha cihte nisa cihna maw. Tua cia pen tui la kang maw, bual tui khong tawm cik om, tua pen Kawl mah cik kici maw. Tua teng kei le na mahmah. Tho dan maw, thopi. Thopi, tho zong sanggol zaw vaw, sanbi vut pian. A tua ten lawi khong i cek cik i vat, a mei khong vat gawp e maw. A tua cia lungham ni cih dan a, amau zong zawhna nei lo. A sepna peuhmah gual le na mi bek ciang a, A heh suak gawp in ah, meleng maisak cih mai ding dan hi. Ama sem zawh ding zang ta zum vai khong a i thei ding thu hi lo e. Tua le Donald Trump kia nang kitua ci soi nang heh lo hite heh nang mang zizu ding cim hau lamau koi ci tak nai ding na ci hia. Ka ci nuam na. Amau a pen ahi ziau ding amau sakhan a dawng kik ta ding amau ong koi ci thuk ding na ci hia. A video tawh kilak thei ding ven. Donald Trump kisuai khong, Kim Jong Un kisuai khong, Putin kisuai suai khong maw. Tua bek tham lo ei mahmah maw. Ei Zolente mahmah hong suaih ta khawng uh kigen en tua khawng pen. Ei bel nuihsan hi cian cian maw. Cih nuamna hih dan khawng pen amau personal gitlohna hi Mangsen bang amau sungah a gilo kei zong mah a gilo khat a kiciamteh ding ta lele maw. Amah khial mahmah hi. Ka cih nuamna amah le mah kipholak ngawk ahi ve. Tua dih lo ina dai lel ding ei ta khawng maw. Zong a dai thei lo hi zeta le. A dai kei le zong tun mi khempeuh ni gen za dei cianga amah le amah min mawhsak lel dei cia amah kia tangval lel ding e. Tua dan hi lele. Amah le amah a ut ut ciak zong a min comment ah khel lo lo a ko dih tai ciang. Tua le khat a dang khat kong dot nop hi. Khat thang leuleu cianga tua Nakzang hizah tak kang nina tun pastor pa na leng uh zong Zoom pan thu hong gen in maw kang hi ZRA te hal hi ci hua i pu pute khat bangin a gen setset hizah ta a thau a tha om na leng khat thang bangin ah ZRA te hal hi lo hi cia live tung pana a gen mawk peuhmah pen nang bang ci muh nei hiam cih hong gen deuh khat thang amah mah a mimal a personal ahi zong hi ama dinmun ahi zong a makaihna zia ahi zong bang hang hizah ta gum hiam ahi zong mede hong gen deuh nang muhna maw khat thang vai. Amah bel hih na Women Power te pawl in maw. Ngiauh gawp ci ni. Ngiauh gawp ca zong numei laih sai tam ci phial kai na zi bang sen teite maw. Ka cih nopna hih te khawng pen a mawk gen ding thu hi nawn lo e maw. Ka cih nopna thuthuk pi ahih cianga zazawan hi ta e maw. Tangthu hi ta e cia a kidop ding e. Tun amah bang tawm khat sum hong neih leh Women Power ten mai ina phat kei e maw. Nidangte Samson dana a si lel ding pawl hi ve. Cih nopna Laitui Pau Suan hi a. Tua mi hau mahmah minthang ngei. A zi Sente ve maw. Tun koi a mah hian a ci a. Nong dong nawn lo pi maw. Mah bang a zi Sente in ah amah takpi nangawn Zomite lakah kihel ding ci leh a zi le a ta ut tam mate. Tua hi ciah i Zogam khawngah i haksatnate khawngah hih bang khawng a gen kaikai hang Zomi ta din a man a mailam a bang sem dih a mate. Na cin a. Bang sem mawk dih a. Gentehna a zi ei mi khat le zong phadawm lai ve. Tun a tate Zopau in a pau thei dih a. A man Zomi a it luatna tawh khat zong hi kha ve, a tua tawh a ZRA le pen pum gup in ah a mawk gen gawp pen amah Zomi dingin cingtak hiam cingtak lo hiam cih a zi neihna pan bekin en le zong hih dan thu khong a gen ding hi het lo ahi maw. Takpi e, minam dang zi nei i cih te khong mipil tatan a zi lel, lel tektek zaw lai. Amau zong a hai la lo sam zel ahi ciang uh. Mipil mah a nei mah lau ahi cianga tua hi cia mi phat gawp khawng peuh tawh a man sih panpih ding cih lungsim khawng a ngaihsut khak le nak khialh mahmah ding e maw. Tangthu hoih maw hoih lo cih. Mi pen bel sisan tawh tangthu a gelh hi maw tu hun ah. Tuni ciang Sen zi nei a khuasuak suak to a tate cih i gen ding Zomi lakah a theih leng gen le khat thang in maw. Ka cihte mihau mi minthang maw. Tua khawng gen na vet zong om lo e. Ka cih cia a man a Zomi gup kan kan hang amah zong bang ciang dinmun a om cih kitel hen la hih thu khawng a hoih lamin gen zaw lel le maw. Thuman in maw. Hih dana kih kei ni ei le ei maw. Tua dan hi ci lel le ken bang deihsak in. Kei deihsakna ka cihna hi. Ka cihte Zomi mihau ngei Sen zi nei khawng ken thei kaih cia maw. Tua hanga kong genna hi. Tua le ei hih Sia Pau Khai leuleu cianga nang bang ci maw, amah cianga ei Pasian nasem pastor siampi khat dinmun ah a om ahih ciang maw. In hih tawh kisai in pen a thugente le hih gam minam makaite a panpih maw, amah kudai ngiat a kipumpiak maw, nang muhzia. Tua le thugente le nang bangci hoihsa, ama dinmun tawh kilawm kituak ding maw, bang hang hiam cih leh online pan zong Sia Pau Khai cia deih taka ko liang a maw dawn, deih taka a genkhia ziahziah khawng om mipi lam pan. Tua hi mawk ahih ciangin ah hih pen eite nih in Sia Pau Khai a pum gen nuam hi lo in ah, mipite genna tawh kituak in ah nang bangci muh na hiam hih Sia Pau Khai pen nang koi danin mu ci ni. Ama i dinmun ahi zong mede a thugen hoihsa maw, hoihsa lo. Tua dinmun ah ama kampau dingin kilawm kei ci ahi zong, mede ama om khinkhian le hoih zaw ding hi ci ahi zong, khat nang muh ziang gen sin aw le. Hih Bible Sia Pau Khai in ah nungah thugen khat bel sang ka sak khat om e maw. Zomi tangval khangnote lunghimawh kei un maw. Na nung uah mi tampi om hi maw. No pen bawlung puai bang hi leh no pen sihtan in maw. Ko a nung thuap a bek le kung pang khawng hi ung ci kei maw kei maw. Ken kilawm sa keng hi maw. Ka cihnopna Sia Pau Khai in ZBCM tangthu pen tel het lo san thu gen sai. Cihnopna tuni ciangciang tuna mah bang ZBCA ah maw. USA gambup ah a lian pen ahi ve. A masa bel Sia Kap Tawng in maw. Tun amah dan amah ahi laitak un hi thei mahmah ing ei. Tua hi in ah ka cihnopna amah ZBCA ah a lut ma a aman bang ciang sem zo cih nangawn tel lo e maw. Tate ZBCM pana hih USA ah mi a tam tun cia, ZBCM mi a tam cia, ZBCA ah cia amau USA gambuppi maw. Kipawlna a bawl in ZBCM pen ZBCM pan a paikhiat in tagah mahmah uh hi maw. Khangluiten tagah gawldawna suak a cih khat om e maw. Tagah lua in a yang ni khat nite hun khat teh nuam hong sa cih dan e. Tua dan amau ZBCM te bang Kawlgam bup ah pawlpi honkhuan maw. Pawlpi phutkhuan a ngah vet lo hi sin ei. BBC te Tuimui a Sia Thawng Mung te maw. Zangkong ah om in ah a tua ten Kawlgam bup tatana khuan piuh pai khuan letmah na nei e. Tuate pang bela kum 10 val om uh e. Tun cimai nei ko nai ken ah full zong tua pang bel ai ve. A tua pan a inntuan zo ta diam bel thei keng in maw. A dang bel nak tam lua gen leng hoih ken cin. Ei theih dia pawlpi minthang mahmah full le ZBCM bang e maw. BBC te i suai kaihna tawh Kawlgam ah pawlpi a hong thei ve. Kawlgam sungah pawlpi hon theih ding cih khawng maw. Kumpi pana tayawana a timat piuh a ngah te i tasena amau thukim le bek a hong thei pan e. Hih ZBCM cih khawng full khawng tua dan ngah vet lo na hi maw kai ve. Amau pen tua banga haksapi taka khangto gaigai ci ni ei maw. Full te bel zong a buaina um kei ci nei tun a inntuan ta zong tam tel keng in ah. Amau bang inntuan zawhna uh pen 2016 khawng hi dia um pan kai ve. 16, 17 khawng kha dia. A tua zong nungai gen khat zom kik leng refugee teng USA tun cianga a ZBCM te na na tam aih cia maw. A tua pana ahi uh cianga North America tawh hong kizom in a tua ding zong a taktaka ahi Tennessee a om Suangzangte tua Meila tenpi nu maw. Lulu ni khuapihte khat na om e. A tua Pau Khan Lian e. Sia Pau Lian a ka ci tun te len sia tuate in a vai a na hawmpih cia amah zong hi nai dek lo. Tua tawh damdam a hong paito ciang kilem uh cianga a vekpi uh hong kipawl un ah tua tawh Kawlgam bup i a tiamat piuh pawlpi khat pen ZBCM ten a nei zo pan ahi ve. Ci mai le zan mah thui pan ahi ve amau a te khawng maw. Cihnopna amau tua za sia ding hi leh tua dan pawlpi phut dingin amau ma pawlpi phut theihna a pia Mangte dek lo ei maw. Ei Zomi sinsen a piaten tua dan lungsim nei ding sa le a pia tam. Tuate tua dan hi le zong pia vet lo lai ding. Tun amau gal deih taka bawl nuam ahi lam pen a kampau pan kinaklat mahmah e maw. Tua le na khua long dong pak ning e dang khat. Hih lai-ah tununga no khua ah ZRA te no khua kimah beng cing ci en gen toto ci o. Ina hoih lo na tua le no khua mahmah zong Zem Pau Pu te, Sia Khual te, Sia Min Thang tuamtuam ten sikin gospel hong pai, Pasian thu lungdamna tangkona hong pai. Ina hih tawh kituakin pen ZRA te siatna en gen hih zahta sia ci pen Sia Pau Kha in tawsawn panpih na nung vua ding ning ci ama thugenna tawh kituak a ei muh zia. Tua hi ciangin ah nang bang ci kilawm kituaksa maw? Ci hi e tua. A tua kituaksa lo lua kai cia a bulpi pan ang pan ka kengkang kai e. Tua intro pan maw? Intro dan e. Ka cih nopna tua khangno ten tel lo kha uai cia maw? Sia Pau Kha i cih bangbang pum up gawp kha uh e. Ka cih nopna amau ama ma a Sia Pau Kha i pen kei sa zong nau zaw i cia maw? Aman thuthukpi thei lo inah tu laitak ama vang neih hun ahi cia maw? Tua tawh man a ZBCM teng paipih mawk e. Tua inah hih dan tawh pen piang lo ding e. Ka cih nopna Pasian in bang ding a hong deih hiam cih pen Pau Khan Kha in tel lo e. Cih nopna tuni ciangciang gambup GS kici e maw? Tua nasem khempeuh lakah galvai a gen masa pen Pau Khan Kha i maw ka hi. GS e cih bel, GS cih bel amah a munmun a maw? Om e, pawlpi namkim inah a zalian pen ci mai mai tua a GS pen a lawngkhawm thukpi bel hong gen vat kei ning inah amah makaipi teng. Makaipi gambup ah a zalian pen ci ning. A tua dan hinah tun gentehna a ko bang TBC sung bang ci leng Kawlgam bup khawngah a zalian pen Sian Non zong sem ngei maw? Thang Ci Lian zong sem ngei. A yang amau galvai kong gen ngei vet lo e. Tate RC lampang pan gen ni ci leng Sia Daw Lian Khen a gen ngei a. Gen ngei se lo e. AG te ci ve ua Sia Go Nang te khong Sia Mung Tong te khong a gen ngei a. Gen ngei lo e. Ko bek hi ung ci zezen ci khong maw? Golpak hi ung ci zezen na ci a. Ong nak zum huai na mahmah sa me maw? Ka cih teh biakna vai tawh na sem sawm lo mahmah mawk uh e maw? Biakna vai tawh, biakna vai siksan naingan zi sem. Tua dan a hi mawk ahi ve. A luai tungsa zang mawk e. A luai tungsa. Bata hi pen. Naingan zi a, a luai tungsa zang phei mawk e. A tua amah a luai tungsa lo ding a zong gentehna naingan zi le bata hi pen kikhen thei lo hi mah leh zong amau i tatzia pen man vet lo ve tua. Amah tua dinmun a thugen ding hi lo ve. A nuai a ten sep le zong kham ding kham zawh kei le zong tan nai keng cih pen mipi kia a thiapia di a genkhia di lai ve. Amah tua ding dinmun hi lo ua e maw? Ama dinmun a a sep ding level tawh ama dinmun a a thugen a kampau dingte pen aman tuate a bangci a kep cinga tuate bek a gen ziau ding e maw? Ni a ZRA te cih khong beng cing hi a zu kham inn halhal teng mede. Tua hi. Mawk gentehna dena ka cih naingan zi le bata zi kizom ai le Zolente banga na hoih sem vem. Ding di tuate tawh kizom ding e poi lo ve ai na Pasian deihna tawh kituak e. Maw. Tun amau CC te khong, CC ci leng bel ei mi tampin tel kei pah pan nang mudah luat hon khat om ai cia maw? CNF te makai te khong a biakna sia tun tua zah ciang pau nai sam lo hi ve. Hi ve. Na ci a. Hi ve. Amau a gal lam a semte bekin pau e maw? Tua hi cianga ei pen a biakna sia taktak inah kammal khauh hi dana gen mawk cih pen hong kilawm lo e maw? Hi ve. Cihte min a biakna siaten tua dan genpih sam lopi maw? Cih nopna a hai le zong pilhai le pilhai cih khat om e maw? Ama tanga a nuai a a zalian za deuh khat khawng maw? Tua in gen le zong bel san thei thu e maw? A gen nop teng gen sak ama USA gambup aw ZBC ma zalian pen tua gen geu ci pen maw? Pau Khan Khai pen na khai lo mahmah phelphul mawk e maw? Saku khua ui tawng saka phia panga a wa bawm daw a dawt lup ding te ko le maw? Dawn lup ek ding e. Ka ci takpi e. Hai le dong a. Mi hai dan a hai kul e maw. Tun gentehna aman pen ni a taka pau wan chin de. Tua e amah khempeuh. Hi ci, hi ci mat sawm mawk e. Tua pen. Nak zum nguai maw mai Pau Khan Khai gamtat maw. Ni a taka pau wan nuam in tua le, taktakin hi le pen aman a gen nuam ahi phial zong a nuai a khat a sawltak nei ding in a tua pan gen sak. A cianpi lel ding. A cianpi ding tua pan a aman pen amau i program amau i vai a pen thu ngetsak ding e maw. Backup le zong phamawh lo e. Thu ngetsak ding. Tua ding e maw. Tuna man ni a taka pau wan nuam. A women power veka veka hi gai in. Kikai awk di e. Tun a Pasian, a tawpna Pasian koi a om tung cih thei nawn lo di a pawlpi ten zong. Tun a singlamteh nangawn uh kai dada napi mi thahna zang mawk uh e maw. Topa Jesu khat bek sihna pen amau zabau sisak ta di uh ve. Na ci hia. Zeda le te singlamteh i mi thah za cing nial ta lo hia. Lawmten khet buka zang maw. A tua e singlamteh mi thahna zeda le na pai le si ding cihna maw kai. Singlamteh mi thahna hi maw. Gupkhiatna i san nawn lo mi thahna suaksak uh e maw. A singlamteh khai khawng uh ngaihsun le uh tua ciang sem ding hi kei ve uh. Mi na hih le zong Topa aw kote hong hihte tungah nang hong thuksak in a cih zawk ding uh e maw. Tun amau a thuk nuam pen a pang tantan e. Zong a lungtom uh hi, lungduai ding kiniamkhiat ding cih khawng a pau tata pen, online khawng a gen tata pen mi a nuainuai teng hi zo ve. Amau pen nak lungtom lo mahmah, a kiang a om leng tum pah phekphek ding mawk. Hi a gente khawng kikuppi thei vet lo. Tu kikum leng pen bel. Denna ka ci da, khuai tak lo hang hi ci te pawl da na, hong deh vei pah ding pawl hi cia maw, nak lauhuai mahmah hi mawk. A ke zong kiom ngam pak di lo he maw. Ci cia, hong om leu zong that pah ni cih kei ding le kihep mai ding e maw. Tua zah hi na, tun zong galvai khawng hi na. Tun a hehhuai mahmah na khat a. Amau galvai vaihawm ahi ve maw. Amau a dan a ut teng tawh pang ding phamawh lo e maw. Tun a ut lopi khawng kai gawp cih pen. Amau men hong lai in a galkap ding mi pum man mat i cih tua tawh kibang mawk uh e. Na ci hia. Tun ZRA thaupante tungah sum dong ding phamawh lo ahi ve maw. Thaupan tak kei le sum khawng dong galkap ding khawng hi. A yang amau a ZRA gumten amau tate galkap ding a sawl uh hia. Sawl lo e maw. A sawl ngam diam. Kawlgam galkap kumpite nong tua dan a tate uh kem mawk e maw. Tua le i tuate gam hi na kici thei diam. Tun Zokhai a zong hon di bo. Hi mai. Hong hong di ning e. Ya, Zokhai a pen kinat cet mahmah khat dong hi bang. India lam le Zogam bang ci ken kan a nei dan khat a. Zogam nei nai lo hi ai maw. India lama Zomi a kicite le Kawlgam lama Zomi a kicite gawmkhop ding a hanciam pawlkhat om ai ve. Koih phot un. UNO a kici United Nations Organization ciangah law khawng siam mahmah tua khawnga makai panmun nei nih le thum i om mateng Zomi ngiat. Tua peuhmah kaikhia zo ngei lo ding. I om le zong India te nuam ding maw, Kawlgam te nuam ding maw? Na pa ma na sanggam Khalkha Falam te nuam ding maw? Ngaihsun maw tua. Zuaupi ahi ve. I minam hong kisat zan nuam e maw? Ki-it hang, kikawm thei hang, pha zo. Hih gam sat ding cih peuhmah mangin man kei ni. Tua hi India gama sanggamte zong ka challenge nop maw? Kawlgam lama naingan zi siam politician a kisa mahmahte bang ai a siam uh? Mi khem hi lel ahi. Kei non tel uh le hih dan hih dan pia ning. I gam tua cih ning, leiteng tua cih ning, lampi a kingah te bang cih. Lukham pih lel e. India gama i sanggamte a nasia zaw nasa tuan uh hi a. Lamka lamah MLA kituah a mau le mau kisat giahgiahte. India lam le Zogam bang ci ken a nei dan khat a. Zogam nei nai lo hi a. Tua hong gen ning ei. Hih pen thupi ka sak khat om e. No zong ko lam telpih kha kei nu cin maw. Hih Lamka bial kici mawk hun na ko lamah e. A kizom Topa i cia maw. Amah Lamka bial kian singa thi zai. Tun ko kiang pan bang hi ci pai to leng. Behiang ah, Hiangtam ah maw, Bualkot ah, Tangpi zawl ah, Likhai ah, lam pai to le Singat ci to ni. Ka cite tawh kikal vel tam, a khuaneu om tel tu ton tam tel nawk ciangin ah. Ko lam bang, a tua bang a hun lai a hi Zokhai thugen a kisat giapgiap a cih pen e maw. A tua bang pen tua lai a kua khat kua nih khong ai tam maw. MLA Go Do le Thang Khan Lal kidem e. Tua bang pen Thang Khan Lal te hun a tua Bualkotte, tua Mangsen i pute maw. Satmual pan amau a nap lal to e. Tuate khat bang pen hih a me vai a kithatin a gawl kitan e. Tua pen hih Zokhai thugen dong kituak peuhmah kha dihdih lai zang e. Amau tua zah dong a gawl a kitan ngamte hi zen ahi. Zong mawhna zong om khol lo kha thei ding e, a yang a langkhat a pan nak le cih dan e amaute pen. Zawh thu lel thu hi lo e. A tua bang khawng a luang takpi nawn party vai a a na kila ngamte. Ei ngam a tua ciang om nai sam lo hi ve. Tua pen a kisat giahgiah a cih pen mansa lua e maw ken. Tua pen uh kei le Mangsen dong hi no Tulsa. Ka cih nopna India te khawng le ei pen i kikhen kum tampi hi na, tu ta dia kigawm ning cih khawng hi lo na, unau sanggam khat hiang kikawm thei ding cih ciang hi le maw. A ngo le i Zo ngeina a kigawh ding cih khawng hi le le maw. Tua ciangin tun na zeta le te uh vai hawm pen ei lama mi nei lo ai cianga tua India lama bengkham mi thada mi ngeu vakte samsuk un ah Tonzang sim dia kai zen uh hi. Tu laitak kimuanpih uh tuai zen hi. Bang hun bang hun in ah Zokhai gen bang kigawm thei lo dia i cia tua ten zawhpih phial le zong i gamah nopna a om loh ding lam pen ei Zomite nakte luai le luai e maw. Manipur a om Zomite hangin nopna pen cingvom cia zong kingah lo dei cia maw. Tua pen thei huai hi ka cih nopna e. Tung ken hiah tawm khat hong gen ning ka gen nop um. I kei ka lungsim sung suak khat pen hih lai-ah tua ZRA support, makai lamten Zomite hong khemna khat om e pen. I ei Zomite sungah bang hiam cih leh, sak dena Zokhai cih dan mah sak lam tawh khang lam tawh gawm nuam gawm ding state khat banga suak ding ci hih lian pen, tun, leitung map pen leitung bup, gamlim lian pen leitung bup in a bawl ahih cianga hih na khenkhap le leitung bup gal suak lian ding maw. England, Germany, USA mi khempeuh i gal suak lian ding bang hang hiam cih leh nang bang thu tawh kisai a hih pen gam kikhenna pen gamgi pen bel, kamciam tawh mede a kikhen hi. Khua khat tui khat kihalna bek zong a kihoih taka a ki respect maw. Hoih taka a kizahtaksak hi. No bang hang hih hih ding ci din leitung bup i gal suak ding tun amau ciangah CNA la zo lo, CDF Tonzang na leng zo lo ai ciangah hih bang a paupaute pen zuau bulom tang ei ve. Zuau lua e, zong ai thei ding thu zong hi lo e. Tate i lai sinkhawm ni ci leng zong nakpi tak tot kul ta di e, bang hiam ci leh i aw suah i aw kaih kibang lo e. Amau zong Kawlgam tensia sin lopi. En zong amau a i sin lopi na ci a. En kalala a sin lo hang a maw. A tua khong kikai awk di le lai cia tuate khong pen tu hunte tua dan ngaihsun Kawlgam a om teng Kawlgam a om ding, India om teng India om ding a yang unau sanggam khat ihna tawh bawi khong kisawm kisim ding e. Tun ko khua bang Lamka pana hong pai suk in ah ko khua pen Lamka lama lalto tam mahmah e maw. Hong pai in ah tua dan a kal khat khat bang pawi bawl khawm in tate amau zong va ciah to zel e maw. Tua ding tua ciang pen ahi ding hi lele maw. I gam hong hoih le pen lampi hoih taka bawl ding in ah kikawm ding e, unau sanggam khat ihna. Ihna tua dan a kikawm theih ding bek in ah a gam a kigawm ding cih khong a tua khong ka cih takpi a lotla zi ngah ding zan ei kitop ngam ding maw. Tua hi ve. Kua zo ding, India kumpi in hong do ding, Kawlgam kumpi in do le bei lel lo ding maw. Tuate khong i gen pen mi khemna zuau taktak e maw. Hi thei ngei lo de, hi te pen. Zomite na nung mah hong thuap tampi a mi, bek tampi a mi, gawlngak tampi, gawlngak hi hong cih maw. Gawlngak pan hon kisui leng suk di ven. Hite khong, Tua tawh zuau phuah hi mun hi nawn lo e. Tua le khat ka gen nop leuleu. Hih tawh kisai pen Sia Pau Khaite hi zong, tua Masu lawmpa ai zong maw. Khat Thangte khawng e. Khat Thangte khawng ah hi lian ah I have a question. Big a question hi lai e. Ka dot nop khat om ei ve. Hih ZRA te movement, Zomi movement, ZRA te kalsuan zia a innkuanpihte a tate na dong hen o. Maw, a tate na dong hen la, democracy Zoland te kalsuan zia a tate na dong hen la, koi hoih zaw cih bekbek na dong hen o. Tua pen a taten a thauhkha le mipi mai-a gen ngam pan hen la maw. He, mipi mai-a ZRA te thape ngam uh hen la. A taten no a cih leh khawl lelleu, ni khat ni ciang kithal kawk ding hi pen ei zong ka khawl lo ding maw. Tun hi la sang naupang khempeuh dong mah vo. Masute bang a tanu a tapa neu pen a kipan dong mah hen o aina. A taten pen ZRA te mi thatha cih khong gen le thei le maw. Nak mulkim lau di e. Ama mi hoih ten mi thah pen mulkim mawk e. Mi hoih lo ten a mulkim lo bek in maw. Hi USA a om Women Power zong USA a om ZRA supporter khempeuh in na tate uh thu dong vo. Mipil zong kul kei, na tate uh thu dong un la. ZRA te tatzia gen un la hoih maw hoih lo cih dong ziau hen o maw. Cih khat ong gen pak nuam ing ei a kal ah. Tun amau thape mahmah hi ve maw. Tun a Kawlam a ni sat cih taka sa hi ta. Ka cihcih mah banga i singgam teng khempeuh beng le a bei ta i ci a maw. Buh kituh thei vet lo hi, lungkham lua hi ci kei ta uh e maw. Hih thu khawng ngaihsut huai mahmah e maw. Ei galvai khawng tawh i kitum tomtom laitaka gal a hiat lo nisa pen mate Zomi buppi in thuak hi ci a maw. Tun buh kituh thei kei leh mai khawng kicing thei lo ci nei an teh thei puan bang cih mawk ding mate. Tuate khawng a hun lapa ZRA ten ngaihsun lo ai ca ut bang ua hong tat gawp mana tun i gamah guah tui man nawn lo e. Khuaun man nawn lo ai ca tun khuaun nak leuh lua e ko lam a maw. Tuate khawng pen tun hih ZRA gum ZPCC cih khawng maw, ZDF cih khawng, Women Power te khawng gen nuam vet lo. Hih pen thautangsa lauhuai zaw Zomi ta dia hi maw. Pasian. Pasian hehna, Pasian thangpaihna maw. Tua mahmah hi ve kei ka lung hihmawh dede maw. Tun hih thu gen nuam vet lo. Amau a thei lo banga kingaihsunsun mawk uh hi ve. Tua in en thautang i muan hang. Thautang sang a lauhuai zaw nisa om ta e maw. A hat zaw maw. Zinling khawng bang. Tun mala bang Naypyidaw khawng PDF te kap ding hi leh kitam zo lo dih ve. A yang tua zah sawma a kitamsak Pasian hi mawk e maw. Tun nisa tawh hi dan hi den leh ZRA deih pen om vet lo ding ken a ci ngam e maw. Amau mahmah tungah zong thuak ding e maw. Kong cici Zoland te om kha lo hi leh Zogam nak khah suah lo ding hi ang. Ka ci ta galvai zong hi maw. A singkung lo pa nangawn a kikhah suah ding e. A Pasian thu a zong. A kikhah suah mang ding e. Mi khempeuh peng len mang ding e. Tun nisa den kei maw la kialpi tung den kei dih ve na ci a. Tun ko tuivai ka ci uh e. Amau sing phukphuk ai cia maw. Sing khempeuh la khia i ven. Tua i cianga tun ko gamah nisa den lua ai cia khaici kici ngam vet lo ci e maw. Tuate pen kei ka lung hihmawh mahmah e maw. Tun Africa gam khawngah YouTube ah en le uh. Bang ci la nisa lua in a gamsate nangawn a tui dawn ding om lo a si ei ve maw. Tua dan a ko lam a zong si e, bawng khawng si e maw. Tun tuivai ka cih bang uh Zalui sa tawm gol zawn cin Tedim lam a paiten thei ni na Zalui bel a minthang khat suak ai te maw. Hi Tedim mei ngah nai cia electric. Tua nangawn kangsat ci e maw. Kangsat cite a lite bek a tui kikholnate bek a min a. Tua dan a om ai cia lauhuai mahmah e maw. Hi ciang dinmun ah i Zogam hong tun pen ZRA te. Amau hauh nadinga bengcing singteng la mawk ai cianga i singkung ding om nawn lo e. Hia Sia Daw Lian Khen a gen hi Suanpau i sing cin sing khol bang sing kham a khol pen maw. A koih bang pen guah pen hong zu ding teh tua lam pan khua hong nim in mate guah hong kai na guah hong zu hi e ci e. Tua pen a nak thupi mahmah e maw. En i gamah sing khawng i ut bangah i tomgawp ei hauh nading bek ei nopsak nading bek i hih khak leh a hau kha lo mizawng khempeuh a dia thahna sihna tuak zah ding nunga a pia hi mawk ai. Amau tua khong ngaihsun vet loin tun Gal bekbek ngaihsun e, Tonzang bek min suan e. Tun Tonzang a zawh nading uh a beng cing lai ding cih khong hi zen e mau a pen. Tua le, na kholo dina khat i tua Mangsen in mede, Mangsen in tua online a kibuai ngeingai tua, ho, nak zang ai na. Nak zang invai maw. Invai a genna tawm khat tua lai, tua nang bang ci mu na hi a le. A tua bel a man gentehna a hoih a, a gen nuam zong makai dinmun ahi na tua hi zong mede, mipi i telkhelhna zong koi dan tua kei kal. Hihte pawl pen mataw tasa tawh accident hi ci ang kei maw Mangsen maw. Ka cihte thungaihsutna kician nei vat lo a mawk gen in lai khah pen khia mahmah maw. Tua hi Myanmar Star a hi lele nin khatna ngah kum a maw. Menmu Awng in ah tua Thuingten la Mittaw Khan San tawh man cia tua la comment na dan khat a maw. Thuingten pen lan bia zau in a bang ci lumi ci dan lulu khat a ung gen le Thuingten nu in ah deihtang comment e. A tua pan a mipi in deih lo in Menmu Awng pen amah a la phuak ahi ve maw. Tua pen dai pan a ang phiuh hiau zo e maw. Ci nopna a man bangbang a gen zong a mi a thuak khate i lungtang a bangzah na cih telpih lo a mawk gen e. Tua dan a Mangsen zong a thuak khata ding ngaihsun lo in a man ama hoihsak dan khat a gen in ah ahi zongin a Mangsen bang in ah ken hih innkangte maw, hehpih ing, it ing, lainat ing ci ding ah a gen khit in ah, gentehna USA sunga sum kidonna khawng maw, dollar 1000 bang pia vat le zong hi thei e maw. A sum pia lai lon pum gen suk mek mu kei cia. Tawpna thallam cilsiat i ci, ei Zomite in thallam cilsiat kici ei maw. Hi ci i thallam a cilsiat ei tungtu ci e maw. Tua dan a ma tua tuk cia ma zong dal zo lo i ca lung uh ham gawp e. A nu pau a kisih tom pong lamlam e maw. Tua tawh i ngah nawn lo ding e. Amah i a gen le zong a gen khialhna pen bangci dia a kitheih siam nading a, a sum a zong man zong lakkhia suk pah vat mai le maw. A hehpihna dan a gen nuam niang nuang bel hi napi in ah a sum a la lakkhia lo in ah pum gen meng mung ai cia. Lawmte nong thuk vang lak cia. Leitang kisatna lian e. A taktak a Mangsen khia le maw. A man gen ding in a zong pek, pek le maw. Tua le ken ka thugen dan a, hi dan ka gen ang ken a gen khia leng ci zong a man amah le amah piansen mu om e maw. Ki thei amah kikhava kik thei ding e. Ai a tua la gen gen ben napi in a huhna panpihna la pia se lo in a om mengmang bia lai cia lawmte nong thuk vang lak cia. Amah i mawk thuak zo nawn lo e. A tua ciang a hai ciang gawp khawng a USA khawng kipasakte na kidawm vo peuh ci vanvan pong e maw. Sialkhau khi kitom tai zo lo mah bang e. Awk den kei e ciak ciak hang a maw. Sial khong a kigawh ding cia khau kihite deihta kitom hang a khau pusak zo lo i cia tai zo lo i cia sih mah kul tua dan a mah zong gawl a awk ta e. Hi pa hai sih ven cia sing lamte. Sawt lo in hai sih zo ven cia cik ciak ciak le maw. Ka cih cia a man ama sep ding tavuan ci lo pia pum ciak kha e. Mah hi dan pen. Tuate pawl pen i sep le zong hi dan hi. Ong piak hi a tua dan hi maw. Tua ciang tua sa tua za dinmun i tun kik nading maw. Kei zong a tam pia zo i keng maw. Kuamah peuh in a munmun pan pangkhawm cian ne ci suk ziau le zong mi zong sang nop sa dei khat i nge maw. A man tua la ci lo. Ka maw ta buk nung a buk no khat sang zong hai lo. Zoi te ci maw kei a cia. Mian mu maw. Tua na ina Thuingten pen ina zong giak lo ia ciak pawl a. Hei khai cia. I pa kiawl khian mah banga Mangsen zong Zomi pan hep khiat ding dan mah. A polam a kong pua tawh kal ding dan a hei. I zong lun hon kiau ci dan ni. Tun, tua tawh kisai maw, ai khat gen van ni. Ei lama pen inn hoih lo mah maw, hoih lo inn a i theih tek e. I theih san. Ahi hang hi inn lam na dia pen mawtaw cih la kizang lo e, tua lai hun na. Khatang tawh kipuai pen. Khatang tawh liang a kipuai pen. Singkhuam khat pen. Sun tapa sui phot maw. Hei tawh sun pen. A baih lo dan e, a baih lo dan e. A sing muh na ding zong baih lo lai ci uh. A sing pen mun khempeuh a om lo lai maw. Sing pen inn lam na, inn lam a inn kitop pen bel kum thum peuhmah maw. A sing khawmkhawm e. Inn tuan khia ding kha ding maw. Baih lo, a baih lo luat lam. Zi nei ding inn tuan ding leng. I zi nei ding zah inn vai lungkham masa zaw e. Hih lamah pen USA bang hi leh, i inn pen a kilamsa bat lak, bat lei ziau in kilut ziau ci uh. Tua pen ol mahmah mai ve. Ahi hanga i lama, khua lama te pen bel denai cih dana maw, sing pen mun khempeuh om lo, a gamlapi a va daw, va sat, va la, va sui phot lai maw. Kap nuam di, lo te he thu thei lo e, min ciam maw, ya gen gen. Kam gen dang tho. Na lukham tutpha ding kinei ci dana. Lukham ding nangawn kinei zo lo ni tutpha a sik ne kibawl dikdek vei maw pek. A tua lukham a kinei cianga tua pen kam gen dang tho. Na lukham tutpha ding kinei ci khong. Tua khong na thei kha le tua khong gen lo di maw. Ka ci ta kam gen ka ko nai lo e maw. A thu. I haksat zia. Ka ci ta kam gen pen mi kim thei ai cia kam gen a gen lo pha maw e. A kam gen a ma ne. A ci nopna. Lukham ding takpi nangawn kinei lo a, tutphah khawng kham a kimu liuleu hi sa mai cia maw. A man a USA peuh tong teh tawh kengkang. A tua ciang teh thei dei takin USA kipai ding maw. Amah zong pai lo di ve. Mah suh tawh singmam va pua leu maw kha lo. Inn lam na di. Tua khawng pua leu bai sa kei ven cia. Tua pua leu. Tua meila tenpi nu khawng, amau zong a khut uh ten takpi le khut bang pol lai di. Khut khawng pol e maw, sing suih cih khawng, a baih lo e. Baih lo e ve. Maw. Sing pek, sing at bang mede. Baih lo e. Maw, sing at. A kitawng e. A tunga pen le nuai a pen. A kaidan kituak kei e. La bang a kiphuak liang ta ve. Sing at cih zong a baih zenzen kei. Lungduai cih tak bana itna zong neih kul cia MV Pau No in a phuak liang hi. A tua khawng ngaihsut ding e maw. A man. Ciak suk phengphang maw. Ciak suk phengphang ahi cianga amah le mah tuisa kibuak. Lian ahi ve. Hi pen. A mangsen pen a gen git pen a khial kisa lo dina, a suma leh piak bilbel leh a thumna suak dina. Lot zo ding e maw. Thum huai mah hi. Thum a gal vai a sa vai hi kei. Gal vai sa vai hi kei. Mangsen thum kik di. Zing cia sum na kha kei lo. Mangsen ina a thum kik na pen a tawm pen 1000 na kha kei lo. A gal vai sa vai hi kei hi bel maw. Hi pen ka cih tak pia. I Zo ngeina haksat dan a man tel pi lo e. Pi lo lo ai ciang a. Mah su bel mah mualdawn pai hi kiang a cih bel man bilbel in maw. Vai siang e, vai siang e. Hi bel ken mah su thu gen laka. Ama lam ka pan detna pen hi de pai ve. Ama gen sia, gen siam ci zong lo. A sik lo tak pia man thu man a gen in maw. Ken thei keng ci ba. Ken thei keng ci lel hi na zong. Pai lo ci thei lo ding mah e maw. Nun hi peuhmah. Hi pen ka ngaihsut ciang Zomite nuntakna tawh kuamah tekin vei di e. Zong lam khat pan tuang kisiat uh zong i Zomite nuntakna phawk kik na khat hong suak in maw. Bahu tuta khat suak kei zen e. Mangsen pen he lo vil pen na thum ka lei pen bahu tuta gen kik kik ding thu. Thu khat hi nong ai leuleu a maw. Ka cih nopna tun zong a man tua gen ai te zing te sum na khak pah lo hi ding dan ai. Khak ta kei hi maw. 1000 bang nak za nga ding maw. A gal vai a sa vai hi kei hi maw. Hi pen. Inn lam pen nak bai lo. Bai lo e maw. Tua pen bel. Numei khat nga ding sang inn khat nga ding a kilau zaw hi ve. A tua a nga. Si le si, hin le hin cia Malaysia kipai maw. Mawtaw nungah tuan paisa maw, taxi nungah mi li kikhum ve ua masu. Mangsen khat thang te pawl ken a khum nuam ve maw. Masu khat thang. Mangsen le Lulun taxi nungah nai khat sung pawleng tua le bilu vial bang ding e. Tua dan kipua tung pen Malaysia kitawm vet lo ding e maw. Kei mahmah zong a tuang kha e. Tua hi cia tua inn neih zawh nading pen kilau luai cia taxi nungah a kisih thuak hi ven. Tua inn a haksat dan, inn lam zawh lo, a kilam zo lo, bang cia lam ngap lo, mede lam zo lo i cia, gamdang a sum tha lo. A kipai tangtang. He, kikhen liang a i zahta kipai mede. Luangkham a kipai e yo. A tua zong Lamka la tung zo a si tampi tak om bana, a kiman tampi tak om e maw. Tuate en ol taka gen suk teu. Tua pen en nuam taka ina ong man ning kai ci si ci a pia la mang mang sen te maw. Ka sai, zai, zai kei zam nei na pa bu thi te maw. Zai, Zai kei za ngei na pa but ci mai ngei tua zan.